Assalamu alaikum báiyain ókkol, añárar ze hodún Ruáingga zati asé, ín Arkanor mazé kissú hom 400 bosór foijjonto hókumot gorónor foreyó ítararé aijjó foijjonto Bormaye necenaliti noder. Mogor báiyain, duniyair mazé hodún eén eén dec asé, ze decór hókumote thiañ diyoré oinno decóttu manúic ókkol nizaiyeré necenaliti adde sitizensip dedde. Báiyain ókkol, fissá zaibar honó dorhar nái, fúl sailé kintu estorigan buzí faribá. Akír hotá yían fúniyoré tuáñrar dilor mazé yían óit fare dé, Jamal bái yían ki hotá? Nize baze thiañ diyoré hókumote oinno decór maincóre kiyólla necenaliti banaibálla sar? Akír éilla dec ín horé? Bídiyo ibá bananor maáni yían noó dé tuáñra yé dec ínor mazé epelai goríyoré zaibagói. Yíanor mossús eén dé, zar dec zeilla hóraf óibou goi, dec yían nizolla bóliyoré barik. Onorá honódin Bemidji hoiyóre zekkán kebitel asé, bodda thaun, yíanor nam fúinno né? E Bemidji hoiyóre zekkán thaun asé, yíanor mazé kul abadi asé dé 15,000 foijjonto. Étella bóliyoré e thaun yíanoré bodda goríbolla bóliyoré, kamiyab goríbolla bóliyoré, oinno oinno dec ókkolóttu úzi úziyoré manúic dahádde. Mogor dec yíanor mazé zodi tuáñttú zaito mone hoódde óile kissú eén kondicon ókkol fura gorá foré, zeén néki tuáñttú kissú habos fonna motafek, dokument motafek fura gorónor fore tuñí zai faribá dé. E corot ín motafek éene zai nofaribá. Bemidji zekkán aññí kebitel hoiyí, yían óilde Minisota hoiyóre ekkán dec asé, yíanor mazé asé dé yá. Honóggua manúic zodi dec yíanor mazé zade óile, e dec yíanor mazé foóila cúrut kempór mazé ze súlat añára arekkán zagar mazé riloket ói, yáni ek kempóttu arek kempór mazé zai, óde óde éilla motafek tuñí dec yíanor mazé zaibar age tuáñre uggúa ítara buska dibou, kissú thiañ dibou. Thiañ dibou dé kiyólla, tuñí dec yíanor mazé, thaun yíanor mazé amodoni goríyoré tuñí nizor foribar ókkolóre, nizor amodoniré barái faró fán. Bemidji hoiyóre thaun yíanoré aró zetóte impuruf gorí faró fán. Mogor ei jiníc ín kintu tuáñttú faito gilé, thiañ foicá tuáñttú faa foredde óile, tuáñttú boóut epilikecon ókkol gorá foribóu. Epilikéconor proses loiyóre tuñí faibá dé yá. Tuñí zekkán epilikecon goríba, e epilikecon yíanoré ítara ebbe homor mazé 4 cétta, yáni 1 mac foijjonto ítara risác goríbou. Tuñí hon edres ola manúic dé, hon decór manúic dé, hon laikká manúic dé, yían sairó mikká loiyóre tuáñre zodi háçe dé óile, toi tarfor tuáñre e dec yíane gosíbou dé yá. Ar noóile nogosíbou. Toi tarfor tuñí zodi dec yíanor mazé zai faro dé óile, tuáñre ítara kissú zaga zobin loiyóre arekkán gór dibou, síra mikká gór, ziín loiyóre tuáñr zindigi heçai faro dé, é motafek ekkán dibou. Zeén néki añárar decór mazé onorá dekíla dé kissú kissú naáthala ókkol Bangladecóttu ar noóile Rengum Dhaingor uottú, éilla éilla hodún zagattú gorib ze hodún manúic asé, íinoré añárar decór mazé naáthala hoiyóre liyane. Mogor hókumotóttu ítararé dokumentecon banai de dé ki, tuáñraré zekkán gór diyé yían motafek, ze tin hani zaga diyé é tin hani motafek, tuáñraré añára 3 bosór foijjonto hókumotóttu solaiyúm. 3 bosóror fore tuáñrargín tuáñrattú amodoni goríyoré háa foribóu. 3 bosór zeggúa ítara hókumotóttu de íba kiyólla hoilé, hókumotóttu zodi 3 bosór dedde óile, é 3 bosóror bútore ítara boóut kissú goríyoré thiañ foicá zurai faribóu. Étolla bóliyoré ítararé 3 bosór eéne feri hísafe hána fina biggín de de yá. Mogor ze súlor mazé 3 bosór furai zagói, ítararé ar kissú node, ítararé ze hodún hókumote zaga diíl dé asé uá, íinor mazé ál các goríyoré taráttu háa foré. Akír ze súlor mazé ál goríyoré, các goríyoré taráttu dil mon nothífe, tói tarfor ammatte ítara nizor decór mazé, nizor zagar mazé nize sur goríyoré dágoi. Bemidjir mazé yó tuáñre éilla óde óde zaga zobin ókkol, thiañ ókkol dibou. Mogor tuñí Bemidjittú sur goríyoré dái nofaribá. Báiyain, akír onoráttu e hotágan fúniyoré kintu boro taajjub laibóu kiyá, kissú kissú decór mazé tuñí amodoni gorí foijjonto soli nofaró. Toi ar kissú decór mazé tuáñre ítara thiañ diyoré úziyoré kiyólla magadde, tuáñre thiañ diyoré úziyoré kiyólla ére nizadde. Yiánor kintu boóut rizen asé. Zeén néki yiántu añára hoó bosór age kintu dekkílam de, Muhammad bin Salman aibár age Saudi Arabiyar mazé ze hodún decítta manúic táito, ítararé kintu hókumotóttu thiañ foicá biggín dito. Mogor asimbir mazé acánok Muhammad bin Salmanoré Amerikaye uggúa aidiya diyé, zeén néki decítta maincóre thiañ nodibólla bóliyoré. É hotá yían fúnonor zoriya Saudi Arobor mazé ar hókumote pablikóre thiañ zennúa de, énnúa bondó gorí félail. Toi ze hodún Saudi Arabiyar mazé pablik accíl, ítarattú nizoccó hamaiyóre, nizoccó amodoni goríyoré táa foittó. Ehón foijjonto íba soleddiya. Noóile Saudi Arabiyar mazé zodi tuáñr femilittú honóggúa zodi manúic táadde óile, yián onorá zani faribá dé, yiántu bicí noó. 10-15 bosór age Saudi Arabiyar mazé ze hodún Bangladecóttu, Pakistanottú, Indiyattú, Arkanottú, Bormattú, oinno oinno gorib dec ókkolóttu ze hodún manúic zaitó, ítara ére kumbáni boni faittó, bisnismen boni faittó. Mogor ehón yían mockil óigiyoi Saudi Arabiyar mazé. Kiyá? Age Saudi Arabiyar mazé ze hodún manúic accíl, ítara ham horos nogoittó. Hókumote zeggúa thiañ ditó, íba loiyóre soli zaitói. Mogor ehón ítarar amodoni ítarattú gorá forer. Étolla bóliyoré ze hodún oinno decóttu manúic Saudi Arabiyar mazé amodoni goríbolla zaitó, é manúic íine ehón ar cúbida nofar. Kiyá? Decítta manúic zentará asé, ítara ze cúlor mazé amodoni gorér, tóile ze ze zaga hodún oinno decóttu maincé zaiyóre hásil goittó, yáni duandari, códori, iín ehón ódde Saudi Arabiyólar átor mazé zargói. Étolla bóliyoré ze ze hodún decóttu manúic zaitó, ítarar inkamó zeto óto homi zargói. Báiyain, e bídiyo fúniyoré arekkán hotá onorá dilor mazé rakíba dé, honóggúa maincóttu zodi nizor dec ziyán asé yíanolla zodi ador notáadde óile, manúic íba nittittú íbar dilor mazé noóile Keneda, noóile Amerika, noóile Ostréliya, noóile Indonesiya, einla einla decór mazé zaibolla bóliyoré manúic íbar nittittú mentali fol táke. Mogor báiyain ókkol, onorá nizor zindigiré cúbida goilleyó, aásan goilleyó, onorá honó yián foórai felónne. Tuáñr baf, tuáñr dada, tuáñr egena guccí, kintu Arkanor mazé moijjé dé. Ítarar zonaza Arkanor mazé óiye dé. Ze báiyain US, Amerika, Kenada, Ostréliya zar, sétel ói zargói, é manúic íin ar Arkanor mazé zaibou dé honó garanti asé néki? Nái. Kiyá honóggúa maincé nosaibóu dé, íbar zekkán cúbida zaga asé, ze zagar mazé íba assam fre gorér, é zagattú arekkán decór mazé zaibolla bóliyoré. Zeén néki aijkal kintu kempór mazé dahá zadde, honó zagar mazé zodi háñtto manúic fáñti áñçedde zodi tuñí dekódde óile, ére bútore zodi háñtto maincóttu ekkán súal zodi tuñí goródde óile, tinnán maincé ekkán zuab dibou dé ki Amerika. Yáni ki súal ín hoilé, tuñí zodi háñtto manúic íinoré Asimir mazé uggúa jonalist, uggúa midiya, ar noóile uggúa fera zatir dikká manúic boniyoré zodi zaiyóre hotá fusár loódde óile, tuáñrattú hon deccánor mazé zaite bicí bála lage, hon deccánor mazé tuáñra zaito soó? Kuaccén yían zodi honó zone goré dé óile, ebbe homor mazé háñt zonottu tinnúa maincé hoibóu dé ki Amerika. Mogor añára yián foórai félai dé hotá yían hoité Amerika zaibólla bóliyoré eén fool óigiyoi goi dé, honó zone zadu goijjé fán, nizor dón sombottí biggín ar zonoré di félaileyó. Aññí tuáñre añár dón sombottí biggín di félaiyum, iín biggín loi félo, toó tuñí añáre Amerika zeéne eéne nizo. Éng hoiyóre biggín di féle. Mogor yiánor fisé ekkán boro riyaliti luwai táikke dé ki éng hoilé, sóiyi hotá luwai táikke dé ki éng hoilé, tuáñttú zodi tuáñr decór mazé Arkanor mazé zodi tuáñttú zaito mone hoódde óile, tóile tuñí Bangladecór mazé ehón ze zagar mazé asó, é zagattú eddin no eddin zai faribár ekkán acá asé. Mogor tuñí Amerika, Kenada, Ostréliya, oinno oinno Yurup decór mazé zodi tuñí zoódde óile, tuáñr decór nam, tuáñr decór ador 100ttú ebbe homor mazé 90 paáson homi zaibói. Toi mehérbani goríyoré tuáñra éi jinis yíanor fisé noduijjó. Duniyair mazé aró bicí bicí dec asé, ziíne maana thiañ diyoré tuáñre nizaitó sar. Mogor toó foijjonto ére manúic nazar de kiyólla? Nizor zekkán cánti asé, yían nizor decór mazé asé dé, oinno zagar mazé nái. Mogor aijkal añárar matár mazé fít ói táikke dé ki, Amerikat zailé bodda thiañ, 100 thiañ dilé mottor ére 10,000 thiañ, 11,000 thiañ foijjonto ói zagói. Toi laásottú aññí zaiyóre zodi kissú di faridde óile tará bicí cúndor gorí soli faribóu. Mogor tuñí yían báfa edi félo, báfo honnán, tuñí ére tákiyoré fuijjáindóre nizor ata hasór koumor maincóre ekkán zodi 5 miniththá bálai gorí faróde óile, yíanor kimot honó maincé adai gorí di nofaríbou. Uggúa maincóttu ebbe homor mazé 24 gónthar mazé 5 minith óileyó nizor decólla bóliyoré hámaha báfon saá. Toi é manúic íbar é báfa mutafek Allaye eddin no eddin yágguar nosólor óile dec dekáibou. Báiyain, acá gorí onorá ei bídiyo ibá saiyóre boóut kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.